Chia tới phê để dừng thôi cái dừng bọc chẳng hà ấy dừng quan mà bà cô sân ban dừng đăng tha quy bà cô thiết hai chục bàn thật nè chẳng đây cứ chịu bà cô sản phẩm quá tôi tầm lấy một viên pin mà anh bàn thật rục cơm đập ôm ba cơm đập ôm tầm lấy kia ai dừng từ đồ dừng bàn tay bà bàn khách đó xôn thiết càng là càng để cho đó xôn chúng nên lựa ủng cơ này bị miền sau e sau p sau c này nhé cứ chia sai sản phẩm sau e nó cứ thiệp một ủng cơ đại dương tập cô dương vòi nắng mà mình ớt thế nào tăng lại ớt đấy bà cô electro đại dương vòi nắng bà kiếm cho ủng cơ bà kiếm cho mình ủng cơ nắng nóng giờ em mới lại chẳng tập máu nhôm bật liệt sai nó này à อ๋อสารดำใบไม้ด้วยเหมือนเลยนี่โบนเนี่ยมาเจ้ายำดาวแกลงพอใบตองนึกดาวแกลงพอใบตองนี่ยำในซอสซาปีเทียดซาปอเลืองหนึ่งซาปอกระหอบลายยื่นแต่ปลายปลายเยอะตั้งบ่าปลายจะถอนกันเนาะควงเลยครับแต่ข้างหน้ากับบ้านเนี่ยจะตรังพอเวียตะปีนึง ban đấy chứ nhầm vô sai phòng lương nó mà đọc lại còn sai phòng hôm nhưng phải lại đã trao luôn chứ chứ lại giờ hết rồi ban ban ok còn pi hết rồi chăng nhầm đọc lại phòng hôm thì đã นี่กะไหลปะโกนนั้นให้นั้นใดกะไหลนั้นเตาไปจับนี่อ่ะเรซิสตังอันนั้นก็ให้ខ្សែផោធៀបបាទបើសិនជាវាចាប់គ្នាវាចេញយ៉ាងហ្នឹងវាពេលដែលវានេះគឺរេស៊ីស្តង់របស់វានឹងមិនឃើញតម្លៃថាធៀបគឺរេស៊ីស្តង់របស់ប្រមាណចុះបើយើងដាក់ទៅគ្រប់ទៅបានសូន្យហើយបាច់បាយបាច់ដល់ដៃអានេះ trong thơm hoa rồi trong thơm hoa เนี่ยเราหมอปุ๊บวีจ้ะจอมหมอตกเพิ่นได้ยิงจ้องดังธรรมประกอบประมาณโอมกลิปในเลือนั้นคือมีประเภทมีปีร้อยทั้งปีปอนด์บ่บ้านต่ำแต่ปีปอนด์โอมได้เลือกปีปอนด์โอมบ่บ้านเตะบ้านจังยิ่งกัดกลิปบ่เวียต่อรอเลขประเภทเพื่อนในเคยโซนโซนนี่นะโซนโซนอันนี้คือจะบุตรต้องสำเนาแต่ยิงเตะสำเนาจ้องดังดับใบเรื่องต่างสายใดนะ ខ្ញុំចុចវាណាគេភ្លើងភ្លឺអីអញ្ចឹងមកបកគោលហ្នឹងគឺ4.77អូមបាទអាចទទួលបានហើយប៉ុន្តែជាទូទៅពេលដែលយើងបុកគេតម្រូវឲ្យយើងអាចបុកជាបន្តឬជាត្រីកោណសមាំងបាទអញ្ចឹងមិនដាច់ខាត់ត្រីតបៃតាបន្តមួយត្រីតបៃតាណាហើយត្រីកោណសមាំងក៏យើងនេះដែរអញ្ចឹងឥឡូវ4.77អូមណាគឺបានន័យថាយើងបុកជាលក្ខណៈធម្មជាតិឃើញប៉ុណ្ណឹង យើងអាចធ្វើវិធីមួយទៀតដែលពីមុនគេរៀនមកគេនិយាយថាគឺមានអាចដាក់ខ្ជូងដាក់អំបិលដាក់ខ្សាច់នៅកន្លែងបកគោកន្លែងហ្នឹងណាអាហ្នឹងគឺយើងអាចដាក់អំបិលដាក់ឯកណេះបាន
chong đã bay resistor nó cho thời time time thời tiết bà đã resistor nó cho thời tiết phần tai này khác đã nắng tới cái hai tháng vị thi chất phần phải cha te có tới ca khổm đập ốm chạm vào tới resistor nó cho vô hai cái khơi khơi tới nắng mưa đập pe sam bả cái lai mình cái này mà chẳng nó pe đại thôi chạy sai cứ cái tầm rồi nhưng thòm chết cứ bọng chẳng ạ admin đã xây tầng ban này ta khơi thòm chết mấy cứ bị chẳng này อันเมียนกาปลายปรูเตให้มวยเตียดบ่ซั่นจิปะโกลนั่นคือบอกให้กระดำบาลปั่นแต่ปะโกลนั่นขอนะสปอนนะข้างแก่ตะมันตีเจดอกเปเวดำบาลนะจะได้ซีอ่ะปะโกลนั่นฉับอ๋อฉับบักเหลือมมาแล้วยังมีบาลทางไหนดาวเด้อได้จับไผจ้ะเนาะบ่ก็บ่ได้จับก็ก็ขอมวยโกลแก่จับบาลแล้วไปจับจับจับบาลยังจับมาอีกยังมาอีกมาต่อสักครั้งครับ ແລະຈັ່ງເຮົາຈັ່ງເລີຍຊິສອງໄປຈົ້ມໃຫ້ຫມັ້ນບູນຈັດຈັດຈຽງຈັ່ງອັບຈັ່ງໃຫ້ໃຫ້ປ້າລະຄູອ້າຍເຊື້ອນັ້ນແມ່ຕັ້ງນັ້ນອາແມ່ນຈະແຂ່ບາດເຄິ່ນໄປຈົ້ມມັນຕິດເດບາດວ່າຊັ້ນນີ້ໄປຈົ້ມການອາຈານຍັງຄິດນະຈະຈອດຈອດການຕາບາດໄປຈັບຕິດເດໃຫ້ຫມັ້ນບູນຈັດຈັດ 7 จังนี้ตามปัจจัยกับสัตว์กับเป็นดําใบก่อนจะช่วยให้มีสํานักมีคนอ๋อเป็นจบกันอาจจะที่ว่านะจังอันนั้นได้ซาประกอบ60 4 6จองบ้าน0.70บ้าน0.70ได้นะบ้านอย่างจังนี้ยิ่งบ่แลกขนาดนี้คืออันนั้นมีบ้าน ຈົ່ງຮູ້ຈອດບົກໃບເນາະຖືຈັ່ງໃດປະຕາຍິບັນແລກະນະບໍ່ຈັ່ງໃດຄົນປະຕາຍລະບຽບການກາຍຊໄນຍັງດໍາໃບຕົກລົມເຊວຈົນກາໄວ້ໃຊ້ຫາຈໍນັ້ນບັດໂຕເວຖ້າອັນເຊວຈໍຄົມຈັ່ງຍັງຮຸມເວມັນຕ້ອງອັດຄົບອັດອັນນີ້ຈັ່ງໃດມື້ນີ້ຈັດຕຶກໃຫ້ອີ່ຈິງຕຶກອັນນີ້ຈິງຕຶກຈົ່ງເຕີບເລຽງຂອງໃບໂຕມັນໂຕມັນຈິງອັດບົກວ່າຈັ່ງຫັ້ນຈະສາວຣັງໂອ້ອ
đất ủng tèo chồm lên là thật sai không? Xong sai lưu chứ mày ใส่กาบมาทมอ่ะทำมานะมันต้องบาดกัดมันอามจะอามเฮาจัดเฮาก็สวยแต่นั้นก็คือมีบาดไหมที่ตัวนั้นติ่งมาหมดดำดำมันหนึ่งคือตัวบาดติ่งนะดำเหมือนดำเลยไหมสั่นสติ๊กเลยแต่ประไว้เลี้ยงดำปีไม้สั่นแล้วยังไงประไว้ปีไม้สั่นมาดำกับปีไม้ดูนะไม้ดูนไว้มาเล่นกันดู ดอกมันสดอันนี้ยังย่อยสายคล้ายๆมาดดเอาไว้นะโดยสายมูลค่ายิ่งกว่าน่ะบ่ายบ่ายตื่นอันนี้บอสอันนี้ยังดดใบเดี๋ยวสายยังเท่าไหร่บ้านแต่ก็สมัครบ้านอันนี้ยังจะจอมนี่จะมาเอาบอสหมดหมดที่มา อันนี้อ่ะแต่จะได้การใช้นี่ยังตั้งเบอร์มาเบอร์มาที่ใดยังจ้องตะขอมตีกระบาลกระลาไม้กระบาลปีขอมนั่งสักท่านมันเล็กกระบาลอะไรจ้ะเตี้ยเตี้ยจะมีกลับเอาใส่เงินเต้นเด็กให้ยังกรอบใดเด็กให้กรอบทำไมจะไปจะร้อยได้จังให้มันดอดไปชูอะไรทำไมจะไปจะร้อยได้จังให้มันดอดไปชูอะไรทำไมจะไปจะร้อยได้จังให้มันดอดไปชูอะไรทำไมจะไปจะร้อยได้จังให้มันดอดไปชูอะไรทำไมจะไปจะร้อยได้จังให้มันดอดไปชูอะไรทำไมจะไปจะร้อยได้จังให้มันดอดไปชูอะไรทำไมจะไปจ
máy nhỉ? Bỏ. Cái kia. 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 ຄົມມາຊາຍປີຊາຍມາແຕ່ແຫຼງແວງມັນຊາດໃສ່ເບິດເພິ່ນແຫຼງແວງແມ່ນຄົມໂລບໂລບໂຕຍອດອັນນັ້ນໂຕຍອດອັນນັ້ນຄືສໍາລັບທອບດັ່ງໃບກໍອ້ອຍລຸມເຊື້ອທະເລຕະລານໍ
Ừ. Nè sân này. Mày là nâng mẹp ôi chlông sai đi tầng bấy ấy. Thu áp máu đang bấy chạy rùm xeo nè. Rum đang bay cầm ao bơi để che à cái lèng bèn nó cái hai cái lèng bèn rồi sờ tay nó á che tới việt lẹm xây nó việt che à cho nó thẹn àm xây cho à dương giờ nó tụt mũi tiệt anh ấy cứ dương cái hai thay dương dương đại thôi du tới bàn dương đằng du tới bàn miền bắc sao mà phải phải thì anh nhắc à chụp này cứ chia cắt tách rum sêu miền chia tung này mà dương chỉ mồi nó rum sêu chạm vào pan năng hơi dương tận đốt bia cọt chạy đá và chạy vào viên được bàn này và chạy viên này chọn được bàn này này chạy bàn ok thấy nó chọn được này thì chạy nặng đấy là bàn thấy anh chạy được bàn thì chạy chọn được bàn được anh bàn thế chẳng bề đây dừng lý dừng chọn bàn và chạy nắng cứ dừng cuộc về bằng hàng nắng chóng ắt chạy thế sao mấy con chạy này chẳng bề chỉ mẹ chìm núi cứ nó lại nắng chừng đã bề thế này chả thục này nè thục bờ đê thục nó chấm coi bây giờ chả nắng hai hai dừng khai nửa bề đây là rum xe đang bị che tay, xe đang bị thẹt chèn, dương chập đam rum scot nằng, anh đang cứ bị thi cày bao dương sang tiết đại dương ta tha, cà pê đang bay. Cái đó là lý rồi scot nó. Scot ngả lý được ta. Tao biết lý. Mọi thẹt chèn. Dễ chấm. Nó ở bên dưới đây cái cày bị nó mọc chóng rồi đó. À đây. Chong luôn bán. Chong luôn bia lì, đọc bia, nickel bào cho lì, lì, bay kia lì, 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 nó vô bao giờ dương bọc chì tre cao sập bán nhà này đốt tầm mũi thôi vì ở miền là tung tay bay chùa anh ấy bay đấy vì mình tung tay thì nghe tới miền chân cho tôi nó bay anh ấy bay à là sai đấy chị thầy anh ấy nó chỉ việc bay cú sập cái Happy birthday. Chúng ta phải ăn thôi chứ. Chúng ta phải ăn thôi. Nhưng mà. Ê, nhạt đâu khổ rồi. À đâu, lấy. Có. Lấy thôi. Chui. Lấy thôi. Mà để kẹt. Hả, rồi. Thế là, thế là. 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 Thế là, thế dương bị giặt bầm phát về đây dương đốt hết tai cho ăn xài đi về đây về về sờ đỏ chèn chèn ngắm thấy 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 về che đan cổ mấy ba à lấy nhóc ba cầm mõm nó dương mờ nấy khinh cầm đại bao viết ba hai chỉ một bờ rồi ha ăn xài cấp bao dương khơi á, là lấy cái tách bà. Mình đau tí chứ bờ khăn này lăn đi vậy. Lăn lùi này. Lăn sinh khô này. Chân khăn. Ở đây mãi đi. Dạ bây tập răng một tí cứ dương anh bay về bà này. Bà đi nè, nè đọc cùng xéo bà. Bà mình cầm hỏi hậu con. Đọc xéo bà đây hả, đọc hoa cho tao ấy. Xin trí cái này, vì chuộc cái này. Thế này, bốn xa chuộc cái này, chẳng bàn. Dường như bốc xa của bàn dân chưa phở, thở đang xử. Bàn, bốc xa này khác, đang ta lùi ớt, phòn. Cái cho lùi ớt. Ta xuống đây. Ừ, chuộc nhà lùi ớt.
ta chọt ta khơi nhà lui tí chăng lên xa hay miền nấu sọ á bơ khơi nhà lui ấy nó ta chách tựa ơ bơ ấy mà miền cái kia lâu ấy ta miền 3-4 mươn tê chắc chắc tí vậy chắc cái chọp cái này lỏi mốt đặt tí á chọp cái này mà anh nhếng đặt chọp cái này á lấy chọp cái này tiền là chọp cái này á ủa ta phất à mình à chặt mình mà một đọc chọp rồi nè ba cái đọc ở hai nè nó đi đọc đây mà ba này sna đây ổng phất phất á à nó đai ổng đọt chọp kia ประมาณ nó á nè ổng ngom ngom mà nữ á ngom tí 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 mà sẵn tí vậy cho bạn đi thì lấy cái bánh này ăn tầng rồi vậy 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 bởi dưới đã tia cho nó thật tiết và đang lên phá ca cá cho thật là nó mùi mùi đó thế cả đấy ta lệ giữa lụa kia ban điện như như thế ấy vậy giờ đã có thủy không rồi